sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Adtoy manen ti pagayam yo. Freya Simsim amang kabkablaaw kada kayo amin iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad kabayatan ti ingkay panagdengdengeg sa dinuman a lugar ti ayan nyo ita. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita, ket nagapo iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Jamila. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Jamila kunam kumalat ta kanyakon. Kitawag asaan mo kuman adakamatan ti address ko. Jakmat paglastog ngem adda mabalin ti pamilyami. Ado ti negosyo ni papa. Malaksid iti dayta, opisyal pay daytoy iti mismo nga ilimi. Makunak nga awanan ti bero kakpay, ngamin maited damat amin ang masapol ko. Maited da amin adawatek. Iso nalaeng ta nagbalinak asakit ti ulo iti amak. Nang rugi daytoy, idi pimusay ti inak gapo iti aksidente. Kasladyak ngamin maaklon idi tinasapa nga ipupusay na. Iso akasla nagrebelde ak. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Abay ngay takalang asumangpet, Jamila. Oh, Papa. Alaunan iti parpaon. Sorry, Papa. Diyak mo na napuputan ti oras. Naimasan ni mat ngaminan tinag-happy-happy ka dagiti barkada. Kasta ka nila tantar aramidam iha. Amumet nga kapay klasem intong bigat. Abay, di mo ay mapanunot nga amangan no makaala ka itis takin. Gapoy tigas tangar aramidam. San laga na ita? Amangan no mabaybay ampayan ti panagatal mo. Gapoy ti kalayon a panagin ilumyo. Relax, Papa. Saan to ang mapasamak day ka? Promise. Oh. Isardeng mo kumantere na bee nga irurwaryo ka nagiti barkadam. Nalasakitan ang babae kat nabarbardag. Kan maysa, nakababay niya. Ano lang iti baga nagiti tao nung makita na ka na barbardag. Ibaga nung tukitin ladyak amon simple na ang tiyala ko. Sana bali ko ma, no sa anak ng opisyal iti munisipyo. Don't worry, Papa. Saan kami matabas na umiinom kadagiti public places? Oh, talaga natangkad ti ulom. Makaturturog akong Papa. Inton maminsan tulangan dito pa ng sermon niyo kanya. Okay, good night, Papa. Simbagpot kayo gaya man, Sir Martin. Wan, marang Sonia. Ni Jamila, simbangpet ka rin. Ay, wan, sir. Nga marimwarmot laang. Anya? Ne, naparan naman rin nga. Sinundumot ni Jomar, sir. Ijay da kanurwar amang rabi ay. Lukas ta. Dayjay maran at Jomar ti kaduana.
ti amo kat nobyo na ni Jomar, sir. Kinapod na. Adayotrik nakiti na jaya Joma. Nakapres-pres ko. Panagkita kat sana na sayat nga impluensya na jay itinak ko. Ay naagpad ata, sir. Ang no ibaga tayo day takin ni Jamila. Sigurado asaan mo't lang adungag. Amangan kit day no agungat pay. Ay, natangken at talaga ti ulok na ako. Ti ko lang sa amo na aminan ang maipapaniti biyag. Panagkunakatnas kan amang sapul tayo iti ebidensya. Tapno maya dayo tayo ni Jamila iti dayjay Jomar, sir. Anya nga ta no ipaimbestigayo ni Jomar, sir. Kaya't ko asawan ipamanmanyo iti kasta maamuan tayo ti pudnaw a kinatao na. Hi, Jam. Oh, si kamit gayam, Chris. Okay lang ba ngay tulog ka man nitong madamdama? Sorry, ngam saanin amabalin. Ha? Ne, apay nga eh. Inaklon ko ni Jomar. Anya? Ang Jamila. Adan asawa ni Jomar. Wan, amo. Amom, ngam inaklon mo latta. Nagsinadan. Iso nga awan nga rudan parikot. Jamila, sa balilat tanong ka ba ilan nakaapakasaran ti may sa lalaki? Huston, pasensyakan. Ngam saanan nga agbaliw ti desisyon ko. Kasano, Jamila? Sumurot ka di kanyak. Ama pa ni Bagyo, hintun rabi. Next time na lang, Jomar. Anya? Abay, di mo't nagtulagan tanda ito. Nakabukak pa yan iti hotel para ka data. Masakit ni Papa. Jakmat kaya't abas ta iba tilatan akas diti kasasaad na. Doktor ti kasapulan ni Papam. Saan kat asika? Iso ang mabalin mo tangarod a panawan. Jomar, di makalak ano agsakitak kat saan apulos a pumanaw ni Papa iti balay. I-cancel na amin nga appointment na kat bantayan na aging gang aging baga. Kaya't kumat nga aramidan ti kasyakan ko na. Nang runa itataadan edad na. Atagan ka dayta. Kaano na nga nga rod apagbigyan, Jamila? Anya ti kayat mo asawan, Jomar? Tigayat ko asawan. Kaano ti pa nagpasyar na? Kahit kangamin ang makaduang nagpasyar. Abay ayalag tangken ti ulom, Jamila. Abay ati mo pa'y lang at ay wantay kaya lalaki. Ang mamadgaya man nga tanasawa na. Papa, duwan atawan ang nagsina da iti asawa na. Iso anaway ang arudan ni Jomar. Uray pa'y, saan nakalata mabaling ngay kalaysa? Kan baysa, agad adal ka pa'y lang. Iso ka pang ahasim. Sinamon tayo dahil Jomar. Asikaswang giti palagadal mo. No agsao kayo mat Papa. Kasla saan nyo anapadasan tinagayat? Saan nadagas ti agayat iha? Ang pilyam met di may bagay kan ka. Pilyam di lalaki amang itatagkan ka iti altar. Di lalaki responsable kan adan plano na iti biyag. Papa. Jamila iha. Itapay lang, aray wamon tayo dyan lalaki. Matadahal lang ti masakbayam, gapo ito na dyan, Jomar. Saan, Papa? Ay ayatag ni Jomar. Hala. Saan da kami to ang mapagsina? Saan Apolos, Papa? Awan ka rin ti plano yung agbakasyon. Pampanunutak nga rod nga ag-file iti 2 bulan a leave ko. Iti kasta, ma-enjoy mi matyag bakasyon dita Pilipinas. Ay katuan amanang, iti kasta, makapag-inilo tayo mat. Wen nga ro dading ko, napayag matanday dinaudya na gawidan mi. Kat, kumusta kayo matan dita? Ni Jamila, kumusta matan? Ay, Dayjay.
Kasi ti sigod lang tamanang. Masansan ti panagawid na barbartag. Diyan mo, no igagad na pa'y tagatal. Nakinobyo pa'y giditer na nasawa na. Iso ngay nung ungtak manan. Anya, ne, apay ngay. Bubalbala sa nga sumuksukir. Mahilig samat ngamin iti nightlife. Huwag nga rudmanang. Lumabalin lang ko mga kabilan, inaramid ko, parang iso ti pagnakman na. Ay saa, dading ko. Sana kasta ti umnapan ng disiplina iti anak mo. Ken maysa, balasangen ti anak mo. Kasaritam lang iti nasayaat. Iti kasta, saan nakarkarong agrebelde. Ay, Mala, bayam takasaritak to ni Jamila Martin. Agar-aramid ka laang itibukod mo nga istorya, Chris. Daddadaalam laang ni Jomar kanya. Iti kasta, agsina kami. San ko dadadailan ni Jomar? Pudno ti bagbagag. Nakita dagiti dua amatak ti babae asal sa labayan na. Naging narakop da pa'y ngaron. Kan nagkiss da iti lips. Sakbay ang pinalugan na iti taksi. Saan lang nga sikat ti babae ti biyag na, Jamila? Huston, jakon kayat amang agpay dagiti ibagam, Chris. Di ka kumagungungat kanya ka. Ngam, luklukwan na ka lang ti lalaki ngay ayatam. Huston ko nakmat. Agpada kayo lang ang kinipapa. Mabalin ka di. Panawan na kun dito eh. Kaya't ko tiyag may mesa. Panaw! Itay ko pa'y nga awagan ni Jomar. Ang diyak makontak ti number na. Idi pa'y la na minsan nga aldaw adi na sungsungbatan dagiti text kan awag ko kan kuana. Saan nga taapod no ti imbaga ni Chris? Nga daw pa'y sabali a babae ni Jomar malaksid kanya. Ay, makapa-stress matan ti kastoy. Awagak man lang ni Novi kandayan. Rumor kami man kat di. Iti kasta, mayaw awan ko ti pampanunutak. Oy, Jam! Itay pa'y asang kakitam ti cellphone mo Ada ororayam ngag-text? Makapasurun nga ro dayja at Jomar. Duang nga aldawon asaan ang nagte-text. Diyak pa'y kit di makontak ti number na Ay sus! Amangan mo't no, masaya na siya sa piling ng iba, girl. Makaamumot kan itibiyag na. Talaga ang mas-asara kon iti dayjay alalaki. Sa bagay, maawatak matkit ni Tiriknam. Nang runa kat talaga matagwapo ni Jomar. Uray siyak mata, aglalaok adnanag kansuron ti mariknak no kastadyak makontak ti nobyo. Pwera angaw. Talaga seryoso akin ni Jomar. Iso nga uray tanak ni papakin ni Auntie Sonia. Jaklat na ikaskaso. Ang agure ka man? Di mat adda ka nun asawa ni Jomar? Wan, ngam nabayagdan ang nagsina. Oy, Jamila, O, apay dayan. ibagam man ti pudno. Pudno nga. Ada ka din napasama kada kayo? Ah. Anya na pasamak nga ibagbagamat dayan. Awan pa yan niya. Os, di nga. Seryoso ka? Hay nako, sardengan dakmanda kayo adwa. Apay, anya ti panagkunkunayo kanya. Lalakain a klase ti babae. Saan niya? Uray kaskasano, amukmat asalimat matan ti dayaw ko. Hello, Auntie Hilda. Kumusta kayon? Imbag man ta nakaawa kayo. Okay kami laang mat dito'y kaanakan. Da kayo nga'y, kumusta kayo matan dita Pilipinas? Okay lang, mat, Auntie. Naibaga ni Papa, mi dinaudi ang nagsarita kami. Aka na yun kanuti pa nagbartag mo. Ha? Ay, ni Papa talaga. Pati dayta imbaga na kada kayo. Kita amangan mat no mabaybay am ti panagadal mo, gapo iti nalabas a panagin inomyo iti arak. Laglagi pom kumasaan anasaya at iti bagi iti arak kaanakan. Dumadaal iti salunat dayta. Auntie. Iha,
Saan kumanatangkan ti ulom? Tungpalam ti anyaman nga ibaga ti amam. Ngamin, pagsayatam matlaang dayta. Kas makitambat, saanan anang asawa pa'y ti amam, manipod pimusay ti inam. Ngamin, sikat ti pampanunutan na. Makita kan mariknamot siguro ti panangipatagkan ka ti amam. Auntie, Mawatak ti riknam, anasapa anawanan iti ina. Ang panagkunak, kat awan ti rumbang apagrebeldiyam. Ngamin, saan tayo matanagayatan ti napasamak. Nalabit analpas ng ti misyon na dito'y lubong. Isu asinublimat ng ti Diyos ti biyag na. auntie, Jamila iha, balasang kan. Rumbang nalaang nga ron nga nadam ti bagim. Amok nga ado ti agar-aram kan ka. Ngamne, pilyam kumamat ti lalaki amay parbang para kan ka. Sana kumkumpormiting ka pa boyfriendan. Pilyam jay lalaki amang respeto iti kinababayam. Iti kasta, nalinis ka nga idatag na iti altar. Auntie Hilda. Kang runaan ti amin, di kaagayat iti lalaki nga daanan iti asawa. Saan arumbang amakirelasyon ka iti kasta a klasin ti lalaki? Di mo ibaddag ti karbangan ti padama tao. Ngamkit di, dawatam iti Diyos anamarswa, nga ikan na ka iti lalaki at talaga aparakan ka. Saan kat atay nagumumaanan ti sabali? Di ka kumaagapura. Napintas ka. Isu apatsak adumtang to ti lalaki akagasat mo. Kat isunto ti mangitungpalkan ka iti altar. Auntie. Imet ko namin dinauda nagsarita ta. Ngay ta nakapagbilyan. Iso na lang ta. Apay nga, titimot pag tinagkitaan ta. Adanas ka na pagsaritaan ta, Jomar. Mapalintamot nga sarita ito, hotel. Uno ito apartment ko. Total, agmay may sahak mati dyan. Maraming tapay tigay kaya tayo dyan, ani. Sorry, Jomar. Angam saanan ang mapasamak ti pampanunutan. Di mo't ko nang may ayatan nak. No talaga may ayatan nak. Ipaay mo nga ron, tikal kali kaguma. Please. Waswasan tan ti relasyon ta, Jomar. Anya? Nalawag tinangag mo. Manipod ita. Putdan tan ti anyaman a relasyon itinagbaitan ta. Lipatan na kon, Jomar. No kasta. Di mga gamot lang iti amam. Pampanunutan na lang ang ti pagsaya atak. Nasaysayang atin ti kastoy. Ngam ti maisagmakak. Iso asika. Agbalbaliw kamutan, Jomar. Jamila, Da kayo matgayam, Papa. at nakatirik-rik na, iha, masakit ka ka di. Wala, at daparikot mo. Ni, apay mat anak ko nayo ti kasta, Papa. Dadlaw ko ngamin, ang masapsama ka matan nga gaw-awid. Malaksi di tayo ta, aslasan ka nga gaw-awid anabartag. Daita ka di, Papa. Sa anak ngamin una yan, asumursurot kadagiti gagayam ko ang mapanagin inom. Kasla kay kayat kumuten ti agigan dito'y balay. Makaturog akpay iti kompleto nga oras. Sa anak kon ang mapuypuyatan. Ay kesa, lasayal garot ano kasta iha. Kan, in-break kumuten ni Jomar, Papa. Ha? Puno ka di tayo iha? Uwan, Papa. Maragsakrak ko na itadaytana ko. Nagsarita kami kini Auntie Hilda. Kat na amiris ko ahusto kayo. Awan na saya at amasakbayak kini Jomar. Malaksid adinak mabalin nga ikalaysa. Di na pa'y amo a respetuan ti kinababae. Papa, sorry kadagiti sakit ti ulo nga impapay ko iti kalabas.
Di mo panunutin na tayo, ha? Tinapatay kita, kat nakaamiris ka na, banag apakaragsakak unay. Jamila? Agyaman ngamin, tunggal umayak di balayo, kat kasarsaritan ako ni tinasayaan. Sana kasidi, kasla ka na yun nakakaungat. Si Kamot Chris, ipalagip mo pala ang mataytan. Sabali ita. Kumusta kayo matan kini Jomar? Awanan, break kamin. Siyak tinang i-break kan ko na. Naamiris ko ngamin, asaan nga iso ti lalaki a para kanyak. Naamiris ko matan dagiti nagbidutak. Kat nakafocus ak itan iti panagadal ko. Agyaman ang karot no kasta, Jamila. Kamaudyanan na. Nakaamiris kamatlangan. Nangruna iti panakirilasyon mo kini Jomar. Agyaman akmat, Chris. May saka kadagiti saan anaumaan ang palpalagip kanyak. Iso na lang, tadyak pa'y mabalin nga aklunan ti ayat nga idatdaton mo. Ngamin, masapul apagimbagak pa'y ti sugat to'y puso. Jamila. Sapay ko mata maawatan na, Chris. Diyak kayat ti agbalin ama naging bubukod. Kayat ko at tingitingan anaimbag tirik na. Iti kasta, nakasagana akto asumrak iti sumaruno a relasyon. Mawatan ka, Jamila. Kit si sasagana ak nga guray. Kidawag, abay anak amang tulong ken ka. Tapno aglunit tinasugatan na pusom. Ipatpatag ka unay, Jamila. Sumagmamanulangan abulan ti Orion, agturpusak meten iti kursok a nursing. No may papanmet ka ni Chris, aging ga itakat jak payla ang sinungbatan ti ayat nga idatdaton na. Ngamkit di, nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Isu ti pangibagbagaak kadag iti parikot ko. Isu ti kanayon amang palpalagip kanyak. Isu ti kanayon ko akadwa tunggal rumrumwarak. Jak ammo no aging kat kaano akastoy ti sitwasyon mi. Planok ngamin ti mapan ijay Canada, kalpasan ti board exam ko. Ket no mabalbalin, jak kumakayat ti long distance relationship. Dependen tumatkit di siguron no anya ti mapagtulagan mi kani Chris. Dahito man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Jamila. Ken ka pagayam, Jamila. Nasaya at met ta nakaamiris ka adagos. Dayawon ka, ngamin saan mo a pinanunot ti bukod mula ang apagragsakan, ngamkit di inaramid mo ti rumbeng nga uray sikan ti masaktan. No may papan iti ipupusay ti inam, nasken nga aklo namon ti amin. Nalabit nga aging galangan ijay ti inted ti apo abiyag na. Banag, amang patibker kumakin ka. Aramidem kit di daytoy nga inspirasyon. Tungpalem no anyaman dagiti inbilin nakin ka. Kasta meten ti amam ken ti ikit mo. Iti kasta, agbaligi kanto kadag iti plano kan arapaap mo iti biag. Alakastan pagayam, Jamila. Ket pagyamanak unay ti ingka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas.